Hujan kemarin bersamamu. Kemarin, hujan datang begitu saja, tanpa sepatah kata. Duduk denganmu, ditemani derasnya hujan, menerobos sebuah hujan, sambil menghirup udara kabut yang begitu dingin. Bercanda, tertawa, begitu bahagia, dan kita selalu bertemu di antara hujan dan gerimis itu. Masa yang begitu membuatku terpaku sampai saat ini. Aku begitu menyukai hujan. Aku merasa bahagia bila melihat hujan. Ada rindu di kisi-kisi jiwa yang terselip. Ada cinta yang tak pernah mati dalam raga. Semua berada jauh di dalam kediaman lubuk hati yang terbawa pergi olehmu. Seakan hati ini mati tak bisa hidup lagi. Dinding hati ini terlalu kuat untuk diterobos dan ditembus ribuan panayan. Sangat kuat. Semuanya terhempas dan jatuh terbuang. Kegelapan hati ini masih menyelimuti asmara. Kebahagiaan ini dalam relungan kekosongan jiwa. Ada hati melarang begitu dalam, merindukan sebuah cinta dalam genggaman hati. Di malam itu adalah hari yang sangat menyenangkan bagiku. Bertemu